Siapa yang dikit-dikit obat pasti deh bayi kena flu. Ternyata ada pijatan jitu loh bun untuk mencegah flu. Yang pertama pijatan punggung kayak gini. Nah kita urut-urut pakai dua tangan dan baluran minyak. Terus yang kedua pijat di area dada. Caranya kita tarik ke arah atas kayak gini. Yang ketiga pijatan I love you. Lucu banget namanya. Selain meningkatkan ikatan ibu dan anak, juga bisa membantu rutinitas tidur agar lebih nyenyak. Habis itu, lakukan pijatan dari sudut hidung ke belakang. Nah, pijatan ini efektif mencegah hidung tersumbat loh bun. Terakhir, pijat di dahi seperti ini. Gampang kan? Dijamin worth it deh. Jangan lupa coba ya.